Ya iya sih. Senin 27 Juni 2022 15.47 15.47 menit. Posisi sekarang di kumbungnya Pak Kiai Haji Syekh Al Mukarram Jati Wiono MBMA SAG MSG bumbu masak. Nah ini sedang panen jamur masnya ini. Nah. Dan ini adalah sumber nutrisi yang is the best, paling bagus di antara yang bagus. Wow, ya. Di dalamnya mengandung kalsium, magnesium, fosfor, vitamin A, B, C, B1, B2, B12, B lengkap. Duit. Oh ya ini di sini kita temukan nih dua entrepreneur, dua leadership, dua calon kepala desa. Ora lurah ludruk maksudnya. Omongi wong-wong iki nak aku jago lurah. Wis ora nek gambar kabeh seru. Wis seru. Cara Seraya heboh. Jelas seru nek gak kepilih maksudnya. Oke kawan, tetap semangat dan salam 3G Guyub Kopios dan Gembira. Wassalam.